Biyag Di Tao. Hello gagayam, barumanan nga episode apakasaritaan dito'y drama abiyag ti tao tingkay mangagan. Ngam sakbay na, welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kan makablawan mata ni Rogelio de la Cruz, Darn Reinhardt Balmores, kan ni Franz Costales, dita Oman. Kaya ti tayong tingaro dendenggan, ti episode 396. Dito'y drama tayo. Biyag Di Tao. Pasensyakan Yana. Matuukan kan nga gururay. Nagbayag kami ngagpulos di kayo mo. Okay lang, sir. Nairuamak mutin ka ni Anika. Nabayag kami na nagkadkadwa iti syudad. Iso nga mo kunti style na. Kadyak mo timpangarop nga nagayam napintas agayam ni Anika. Siguro iti dayta kinapintas mo at nobyom. Ha? Ni, awan pa'y, sir. Oh, kasla jackpot yan. Yana, friend. Pasensya ka na. Nabayagan na ka nagsuka. Saan mo't, Anika? Apag isulaang? Alan, Anika, Yana. Iturod kayo no sardino ti papanan nyo. Talaga, papa? Kunak man no at damot pag nayo ita. Madamdaman to na jay. O sige, umuna ako ni Jilugan. Urayan kayo langan ni jay. Agyaman nak, papa. Umay kanya na. Sakbay nga agbaliw ti panunot ni papa. Anika, nagubing mo't kayam ni papam. Kan macho pa'y laang sika. Katuan mat. Nasapa nga min anagasawa da papa kan mama. Iso na lang, tanasapa na balo ni papa. Isumat lagaya makanayon kang agreklamo nga agsusukat ti nobya ti amam. Taubing pa'y matgayam. Kan ada pa itsura na sika. Awan nga min pa nagtalik ko kadagiti na palabas a nobya ni papa. Day talaag daw dawat iti kwarta ni papa ti kukuinda. Lumabalin, jakon kayat ang mga sawa pa'y ni papa. Nang runa no jak kursunada para kan kuana tay asawaan naman nun. Di mo mo't mabalin alapdan ni papam nang runa kat ubing pa'y. Basta, jakon kayat ang mga sawa ni papa yana. Iso atulungan nakman kiti. Apay, anyat aramidan tayo ha? Tulungan nak amang bagbagakin ni papa. Ay na, iraman nakpay laang mo't. Sikan ata si kamot ti anak na. Kababain mo't ano makibiyangak dita. Namin ano kun akin na sarita ni papa, may papan iti dayta. Ngam kasjay matlat na. Adamot lat ta makadandanon kanyak akaday-date na itirwar. Kutbay ano niya ti kayat ng aramidon, friend. Kat kasano, umay kamat iji balay ita? Wana, sa akto agawid no madamdama. Agis tambayak pa ijay balayo. Nana Julie, naimbag man, tadiyo na panunot pa iti nakiasawa. Manipod nagsina kayo iti ama niyana. Pamaysak ngamin ti atensyon ko kiniyan agayim mo, Anika. Kan may sa awanan ti panggap ko nga agayat pa'y iti sabali. Tamangan no ibati na kami malaeng, akas iti inaramid ti ama niyana. Naimbagkit di tanapanunot na pa'y ti mangtad iti sustento ti gayim mo, bayat ti panagaadal na. Kasta ka din, Nana. Ni, nasipngat-mat gaya man. Agawid ako, Nana. Di magasaklaang dito'y balayo. Ay balasang ko. Sige, tainak pa'y agpakadakin niya na agayim ko, Nana. Gino, kaano nga ikasarnak? Kastoy ta kadilatan iti agnanayon. Makauma mo ti kastoy. Pasensyakan Luisa. Nga mawan iti panunot ko dayta. Jak kaya ti mangikalay sa manan. Umdasan kanyak ti kastoy. Sa nabali, tagkoy koyog tamay. Ngamjak kaya ti kastoy. Saan nga minan na kaya tay anak ko ang mga sawa akmanan? Sa pasensyakan Luisa. Apay ngamin nga iso ti agdesisyon para kan ka. Adamot panunot mo. Mariknak matkat. Di na kayat ti anak mo aparakan ka. Kasta akmat kan kuana. No di na kaya, jakmat kaya.
No kastamot lang, waswasan ta ang ti relasyon ta. Ah, nga maapay. Patpatgak ngamin ti anak ko. Kat jak kayat ti agparikot no bilang lang. Jak kayat ti kasta panagsasaom ken kwa na. No kasta ti kayat mo, Diwan. Makaumamutlangan ti kastoy a sitwasyon ta. Ilumlambang ta ti panagkuykuyog ta. Tapnusan la maamuan ta anak mo. Agsina ta nga rudan. Tamadlaw mo't lang awan patagkukan ka. Apayan narabyan ka, Anika. Pasensya kan, Papa. Nag-enjoy kami ngamin kiniya na itinapanan mi. Kan di magasak pa'y ngamin ijay balay na. Awagan ka pa ngam di mo sungbatan ti awag ko. Nalobatak ngamin, Papa. Makapadahanag ka mo't nukas diya saan ka amakuntak iha. Papa, nukas jay adidak maawagan. Niya na ti awagan nyo. Awan mo't nga rod kontak ko ken kwa na. Sige, taitid ko ti number na kada kayo, Papa. Adda kalagayam dito'y kusina, anak ko. Itay pa'y nga agriring to'y cellphone mo ijay salas. Adtoy. Agyaman ak nanang. Ni, numero lang mo ti agparparang. Asino nga ta daytoy? Malasong bata mo, tay nakitaan tay lutlutwag. Wala nang. Hello? Hello, Yana? Siyak na ito ni Tata Magino nga ama ni Anika. Ay, da kayong matgayam, sir. Ay, pasensya kayon. Ada nga min araramida kitay. Nakadisturbo aksama. Ay, ni, saan, sir? Apay ka di? Ha? Kwa. Pinadas ko lang ngay nawagan to yung number mo ngayon ti anak ko. Pasensya ka, ha? Okay lang, sir. Masansan nga mi na saan nasungsungbatan ni Anika ti awag ko ken kuana. Nukas di nga agkuyog kayo. So nga entered na ti number mo kanyak. Tasi kakaro ti awagak nukas di adyak makontak ti anak ko. Ha? Kasta ka di, sir? Alang aro diyan ha. Ituloy mong tiraramidam. Sige, bye. Bye, sir. Nanang, imawag ni Anika. Mapantayo ka no iji balayda. Kasangay ti ama na ita. Anya, ay nakababain sa anak ko. Alakit din. Inyo unay nang ayaban kayo kano. Alangarod. Ay, jak kumaumayon. Si kalata kuman. Alakit din. Tapno adamot ka duwak Alaman laeng. Ay nakababain mo at kapsat. Awan pa'y nabitbit mi kiniya na regalo mi para ken ka. Di yun panunutan da ita. Agyaman akit di ata nakapasyar kayo dito yung nano mo apagtangal mi kapsat. Nakababain mo't ngamin kini Anika. No paayan mi ti imbitasyon na. Sapay nabayagan nga ibagbaga na apo masyarak mo't ditoy. Takanayon kat nga rod ijay balay no kwa. Agyaman ak tayo bilang muna kasla anak ni Anika. Nang runak at nasapaan na ulila iti ina. Agayom da ka nga rod kiniya na nga anak ko. Iso nga imbilang kumeten nga anak ko. Agyaman ak yana ha. Ta nakadaray kayo iti kasangay ko. Itaak laman na makarik na itiragsak. Sir? Gino kumalatan, yana. Pakawanan na ko ma. Ang agayataksan ken ka. Tsak may ladawan to'y marikrik-nak. Talagang agayatak ken kan. Sir, mga no, anya timako na ni Anika no maamuan na daytoy. Pangaasiyo, no anya man ti marikrik nayo. Diyo kuman patuluyan. Yana. Yana, Papa, ada kayong matgayam dito terasa. Agur-uray ngamin ni Nana Julie ijay ruwar. Agawid nan, Papa. Sige. Ta itulod ko idan, anak. Ala, saanan, sir? Nga marabiin niya na. Itulod na kayo ni Papa. Apa yan yana.
Manungal dawon amadmadlaw ko akaslad da pa kariribo ka manak ko. Nanang. Adda ka di parikot mo anak. Uy, tsak amo. Noon niya tirumbang nga aramidak, nanang. Apa yun? Adda ka di problema. Ibagam kanyak atap no matulungan ka. Nanang, agar-aram ngamin kanyak ni Sir Gino. Anya, tay ama ni Ani ka agayom mo. Uwe, nanang. Agayatak matkan kwanan. Anya laang anti ko na anti gayom mo numaamuan na daita. Sapay dinan kayat ang mga asawa ti amana. Panunutom ko maan na imbag ti desisyon mo. Di ka ko maagdardarasuto sanak. Iso nga rod na mariribu ka nak, nanang. Jak amo ti panunutan. Kan aramidak. Jakmat kayat ti makibiyang. Ngam jakmat amuno anya ti sawak iti naibagam anak ko. Papa, adda ka di pa naggusto yung kini Nanay Julie? Ha? Apay mat, iha. Kasano, nabayagan amadmadlaw ko. Di yung maibatan ta cellphone nyo. Manipod ngamin naggapo dito'y da Nanay Julie kanyana. Kasta kayon, tumanex kayo. Saan mo ta? Tila mapampanunot mo. No saan ani Nanay Julie ti kursunada yo? Asino nga rod? Adda ka di manen sa bali ang nobya yo? Sa bali ang talaga ti madmadlaw ko kada kayo, papa. Kaslag papaubing kan agpapagwapo kayo. Ha? Ay, tila ba't madlaw mo anak ko? Papa, please. Numabalin, jak kuman kayat ang mga sawa kayo pa'y. Anika, No asino man day ta, di yulat tanggam din ayam amo kanyak. Tadyak matla kayat. ay, kasano da ito yan? Kasano na maamuan na? Anasingad gayam agayam na ti arma kita. No apay mo't ngamin nga isupay ti nakarik na ak iti kastoy. Anya ti aramidag. Marikrik nak at nagayana. Adda manen pagpatpatsarmingan ni papa. Ha? Iso ka di nga inawis nakmanen arimwar? Jak ngamin kayat ti agtali na iji balay. No kasto nga adda pa kariribukat. Amumot asikala ang ti pangibagbaga ak iti problema. Jak amo. Kan no asino ti purpurmaan ni papa ita. Nalaing nga agilimad ngamin ni papa. Amo na ngamin ajak kayat ang mga sawa manen. Anika. Tulungan nakman kit di. Si kaman ti mangdamag kin ni papa. Ang mga no ibagana kan kano asino ti ararman na. San abale, ta-close kayo mo ten iti text. Saan ka di? Kwa. Mabainak mo ta. Jak kayat, Anika. Yana, Sir Gino, pangaasim, di ka kumagpadlaw ka ni Anika. kunak no demon kayat ti umay dito balay. Jak kayat ang makadlaw ni Anika, sir. Iso nga uray jak kumakayat. Awan maaramidak. Talaga ka ding awan namnamakan ka. Pangasim, di na kuman parikatan. Makonsensya aktong galaguyog kami ka ni Anika. Jak maibagakan kwa na asyak ti babae nga ararmam. Kayat ko amaamuan no damot la namnamakan ka. Sir, Gino kumalatan. Awan ka di tinamnamakan ka, Yana. Gino, jak ilibak. Adamot marikriknak para kan ka. Nga mabutangak. Agpaiso. Yana. Agpaiso. Agyaman ay ayatan ka. Ay ayatan ka mat, Gino. Papa, Yana. Anya ti kayat asawan day toy. Apay nga agin inarakop kayo andor. Anika. Iha. Umay ka, iha. Kwa, ni Yana ti babae nga ay ayateg. Anya, pudno ka di ti kinuna ni Papa, Yana.
Pakawanan na kumaani ka. Jak mo nalapdan ti bagik. Makunkunsan siya akmat nga awan mat maramidak. Agayata kun kan di papam. Unay kamatan yana. Pinagtaltalkan kapay matngarod agayam ko. Ulbud kayo adwa. Anika, mabit lang! Ala, may bayamon yana. Patsyak ang maawatan na tantumat lang tigayim mo. Nanang, jak mo't gagara ti kastoyan na pasamak. Nagayatak laang mat. Ala, husto na nako. Di ka nagsangit. Aw-aw atom kumalatan ti kasjay ajar ti kayem mo. Tadi namot nga rod ni namnama ti kastoy ang mapasamak. Ne, at daawag mo anak ko. Ni Gino ti umawawag nanang. Jak pala kaya ta kasarita. Ni Anika ti pampanunutek. Di na kaya ta kasarita nanang. Kaguran akong tigayim ko. Basol ka di ti agayat, nanang. Saan mo apakabasulan ti agayat, anak ko? Ngam kaguran akong tigayim ko, nanang. Mano nga aldawon na kasta ti dyaryo, papa. Di kayo pa yan sumsumrak iti opisina. Bayan na kumapay lang. Kaya't ko lang ay liwag ti parikriknak. Kat, baybay-an nyo nga rudlatan ti bagiyo. Kitaan nyo man talangayo. Nagaatidugan dagiti iming ken barbasyo. Kasla kayo lalim makayan iti 10 atawan. Kastoy mo ti kayat mo ama pasamak saan ka di. Di mo kayat nga gragsakak. May samot na di ayana. Kuna na nga ay-ayatin nak. Ngam di na pa'y matsumbatan ti awag ko kenkwana. Papa, Mala, di na ko manikaskaso iha. May bayan naklatan na kastoy. Ngam pangaasim, di mo kumamat iramraman ni Yana. Amok no kasano ti kinasingad yung agayem. Patsyak ang maladingitan mo't dayjay ita, iti kastoy ang mapaspasamak. Siyakon ti mangliklik iti gayem mo. Tadyak kayat na marigatan kayong agpadpada, gapo kanyak anak ko. Nay, si kamot gayam balasang ko. Umunag ka ada ka din niya nana. Wan, balasang ko. Agkulkulong iti silid na. Mano nga aldaw na kastana. Di na paikat kayat timangan. Ha? Umuna iti amin. Siya kunti agkid daw iti dispensa iti kastoy ang mapaspasamak. Ngamjak mo't ngamin igam tirik na ti anak ko. Maasyanak mo't kankwana. Ngam anyang arud ngay, awan mo't maaramitak. Nana Julie, kayat ko kumaama kasarita ni Yana. Sige, mabiit laang tayabak iti silid na balasang ko. Anika, sorry. Jak ingagara tinapasamak. Pinadas ko mataliklikan ni papam. Ngam masaksakit anak. Ngam di kang tanag. Ikarigatak, no pa'y nasakit para kanyak. Yana, Iso amawatam kumapay lang no kasto ti jar ko ita. unay kayo matan. Kun siyan siya andak ngagpadpadakin ni papa. Wagas yu ka di dayto adwa. Tapno umanugot akon iti relasyon nyo. Ha? Ni, saan, Anika? Jak lang amin kaya tagumura ka kada kami. Ikarigata kaliklikan ni papam. Nupay narigat kan nasakit para kanyak. Tay ayatagkat nga rudan. No kasta nga rod. Urnosam ti bagim. Adda papananta. Ay, pasensyakan. Masaduta ka rumwar, Anika. Awan ka anas ko. Please, rumorta ko ma. Uray mabiit talaang iti papananta. Ni, adata mo titi palayo. O may ka, mapantay iti ayan ni papa.
Ha? Kita aman tinararamid mo kini Papa yana. Di na pa yun maasikaso ti bagina. Anika, tanda ka dito. Yana. Gino, Anika, anya ti kayat asawan na ito. Apay nga da ni Yana dito. Binaganak ko mamat atap no naayos ko matibagbagay. Nakababain ti kastoy alangak. Pakawanindak ko Papa. Yana, gapo kanya. Narigatan kayo ngagpadpada. Diyak lang amin maaklon ididamo. Ngam itatana panak nakakapod no ti panagayat yu iti tunggal maysa. Awan mat siguron ti karbangak amang lapad pa eh. No kasta, umanogot kan iti relasyon mi kaniyana iha. Uwan, Papa. Ngam saan pa'y ko mga ita Ipapas ko pa'y laang mat at ipanagayim mi. Sakbay nga awagak iti mama. Agyamanak Anika iha. agyamanak, Anika. Agpalas kayo, Papa. Taag-date tayo at talo. Intayo man agpasalon tani. Kasla kay labim makutan kan lima kay itikas na alangayo anto I love you, Yana. Kuwa. Alan ayana. Ibagamon tirik namkin ni Papa. Di kan agbabain kanya. I love you too, Gino. Ay na, makapakilig kayo. Amin tayo ada karbangan na nga agaya. Lakay man wano bakat, awan dakas na, no lakit di awan sabit na. Ala gagayam, di tan tinagpatinggan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Musical scoring, Eli Palacio. Ipapay kada kayo to YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa.